igoro chinkwana anamono igoro yoko nigwa kugitigi chindege gya JKIA ucha sensemelia Adani okwana alitko liarero asamaga che bunge nigo omuskeruto Amerika otemuna nigo ensemeyo etabwatibwa matebonde bwansi muna tokumanyigwa amono mulikito Maiga yense ya Kenya kunyara kobake kutwara amaigwanano ni company ya Adani gakore gentu gekorukwa na public private partnership ze PPP abo sebanyat kuba bago sainia amaigwanano ni company ya mokuru asense ya boindi emanyekante buna Adani Group abakenya bange bagosokia sedio giri goromono wetera senjera yekerero gosemetandao yekerero iyo manyekante buna social media abayigo wetera asset media bakanyara kuba bagwesokia na kugikiria gitambukiro gya serikali kubwaterana ne company ya Adani iyo abange bagoteba buna ne company bwate record embego se record cya injiri cingiya litkolia rero keri kyanyora abange kwetera asenjera yo mushtuko magiga ye president kunyara kubaka guteba buna maiwana na ndonsi akolire gati ye serikali ya Kenya ne company ya Adani anyale kubaka gutuguterware mo president ni ganyara kubaka goteba buna eke ngwetera keria anyara kubaka gotegerera eliogiria bana inchi na gutuguterare amaigwanano ye company ye ya Adani na serikali ya Kenya provided because of the information that has been provided to us by partner nations. I have directed agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum to immediately cancel the ongoing procurement process for JKI expansion public-private partnership transaction, as well as the recently concluded Ketrago transmission in public partnership procurement contract. And immediately commence the process of onboarding alternative partners because these are important projects. Gakumubwatesia chinga kichicho omuske Shadrack Mosio yoro musolista general osomo shauri monne we serikali baigo niganyara kubaga kwene kyabuna nigo baira chinga kichinyinge gukwana no mu president bwense elio komosemia na komwerera igoro yobuya bogo tuguterare amangana ya Adani serikali ekoigwebire ebirero by'abantu buna bono mu president egule ebirero bya abakenya Adani bono ya rurororo amangana yegeti kiendege abakenya konyora bakulire ngakyaonigwe amangana ya rurororo na inche buno mosemyo monene bwa serikali esense moya machiko ntwachangiete gotebyo monene bwense nga ategerera maoni nere mumaite no murayo koigwa oigure buya amangana Adani oyabekereire nse Homo bunge constituency ya Kitutu Masaba Muske Clive Managisairo boigo na Dolistonya Toto abuli kore county ya Kisii Yarusha Umanyi kore se county ya Nyamira boigo banyara kwa bagu kwanera igoro yenganeye ya Adani so buna arusiria mangana ya Adani that is okay at least riberera lipunguke na mangana ya shisha akole miremo hakeba Kenya bogire mpaka barosi telinga nere ucha ku cancel ene pressure koruchise cha mumbo kyagara Adani Group njaba indicted in American lero ne kero kwa very indicted igali ndibwe nshokole biasara naye nabara inyoire kabwato bokongu wesechi group echuna chabo IMF chabo World Bank ekena kyagali lero bakire yutan ese gento twaro cho pio wandai ndera renge kukegerera ngene gentekia kego cha kokonyense